Apaan? Sayur mentah. Kalau udah dimasak, Bapak kalau diajak ngobrol begitu, ntar salah dengar ini masalah lagi. Nih atu-atu kalau ngomong, ini darah gue udah naik. Nih, nih. Lu kan nanya, lu kan orang lagi ngomong lu jalan. Jangan dandan deh. Ada. Lipstick ada, lipstick. Lipstick, Bang. Ada. Komplit ya? Mana? Komplit ya? Coba ngaca dulu, Ibu. Ngaca yang mana sih, nggak bisa ngaca lah. Ini ada tuh, saya aja tuh. Coba. Kelihatan, ada nggak? Cantik loh. Iya, makanya ibu bakalan cantik. Kalau ngacanya di depan panci. Nih Bu, ini dari luar negeri. Oh, itu kecil, tuh. Bu. Itu kecil. Kok kecil? Ibu usap-usap deh. Lipstick ini Bu, ibu buka. Coba. Buka. Jadi bisa dibawa kemana-mana kecil, Bu. Oh iya benar. Punya bocah, bukan kelihatan punya bocah. Bagus. Coba, Bu. Oh, dia dicium. Apaan sih, Bu? Apaan? Ini apa lipstick? Lipstick? Apaan, Bu? Lipstick, lipstick. Lo emang lipstick gitu? Ya, lipstick. Tuh. Lah masa saya dagang apaan, Bu? Ya lipstick. Oh. Nih. Lain-lain, Bu. Ini kayak daus mini lagi diri. Kalau begini, bukan daus mini lagi diri, Bu. Tapi? Lagi berdiri maksudnya, daus mini lagi berdiri. Nih, Ibu milih aja yang mana. Pilih Pak, cakep gak, Pak? Coba. Ah, kepegang deh tuh. Pusing. Coba, Pak, lihat dulu, cakep gak? Warnanya beda-beda loh, Bu. Coba-coba yang ini ah. Coba, warnanya beda-beda, Bu. Si Pak mau jajan. Pelangi Nusantara. Yang mana pelangi Nusantara? Itu, Bu. Oh, ini. Ya. Kalau yang ini? Ini pelangi-pelangi alangkah indahnya. Lagu. Ah, biasa aja. Bentar, dari tadi aku minta duit buat nonton, mau dikasih aku mau nonton. Nonton. Nggak ada Nonton, aku udah pernah nungguin, Be. Nggak ada duitnya besok deh. Ah, balsem. Nggak, emang bukan. Apaan lipstick asem-asem? Ibu aja perasaannya. Perasaannya. Coba pakai. Eh? Ini orang ngajak ribut bener-bener nih. Apa-apa mau minta lipstick kasih balsem. Bu, saya punya bini, Bu. Ya emang punya bini terus. Tadi nyuruh pakai ginian. Ya enggak maksudnya bapak coba aja. Ih, pedes Bapak cobain. Bener-bener. Ini pada ribut ya, aku minta duit tidak dikasih-kasih nih. Minggu besok deh kalau mau nonton. Kesel, aku kesel, tega. Bapak tega sama aku. Kenapa? Gerobak gue diumpetin. Gerobak diumpetin itu gerobak. Iya. Di sana. Pindahin ya? Siapa yang mindahin? Ini ada di sini. Emang dari lo masuk gerobak lo di sini. Di sono tadi datang. Kagak, dari lo masuk kan lo masuk dari sini nih. Nih, ya nih. Nih lo masuk kemari dulu nih. Nih. Baru lo kemari. Ah, lu bayangan lu aja. Gua datang gua taruh sini nih tadi nih. Nggak bisa, Pak, taruh sini gimana? Bah, Neng. Perkara gerobak bibir gue jontor. Ente bagaimana? Gerobak di situ dari tadi kagak pindah-pindah. Dipindahin sama dia nih. Siapa yang pindahin dari sate tadi di situ gerobak? Ini muka-mukanya iseng nih. Nih, lu ya. Nih, Udah deh, udah biarin saya yang ngalah ya. Ya, Lah, lu yang ngalah. Dari saya yang ngalah. Ya habis kalau panjang akhirnya ribut, nggak belanja. Di Lu situ. salah. Ya gua kan naruh di sini tadi. Kagak lu naruh sini, dari sini lu datang. Nih, awas, awas, Bin. Ya ceritanya gua gerobaknya deh. Nih, gua dorong nih, lihat nih. Nih, diam, diam, diam. Nih, gua dorong. Saya nggak bawa gerobak sate, gerobak ini. Contoh, lu tabrak nih ke sini. Baru lu puter ke sini, lu puter, lu taruh situ. Ya udah ini sih saya aja ngalah, nggak apa-apa deh. Mau menurut versi Pak Abah Sanusi kayak gitu ya kayak gitu. Menurut Pokoknya versi emang bener ada di situ Emang lu deh yang tadi saya salah, lu lihat. yang mau ngalah. Tuh, saya udah ngalah. Bapak sama Ibu masih begitu aja. Gua ngebilangin lu salah, emang. Oh. Ini mau diperpanjang, Pak. Kalau diperpanjang, saya tadi naruh gerobak di sini. Ini saya udah ngalah. Menurut Bapak begitu ya begitu, biarin di sini. Bang Opi kok bisa sampai ketombean? Emang dia naruh di situ. Gue dikata mindahin. Tahu. Tadi nabrak-nabrak Emang meja situ. kita. Pak, buat nonton film nggak bener. Emang itu gorengan tuh. Bang, nih kita butuh nih, Bah. Bener, Bang. Bu, ini penggorengan. Emang pengorengan. Tadi lo bilang Nikita. Bukan nih kita. Maksudnya Maksudnya? ini kita berdua butuh ini nih buat masak. Dia bilangin gue bahwa dia butuh itu. Ngomongnya sama gue bukan Nikita. Ya tapi dia bilang, Pak, Nikita butuh. Ya kan? Gue lagi dia disalahin, gue lagi disalahin. Emang lu salah? Nih, dia Keluarga lo yang banyak salahnya. Ih, kenapa jadi bobong keluarga? Lu nggak bener komunikasinya. Saya sebenarnya mau nawarin buah. Heeh. Mah, Kenapa? Takut suaminya tersinggung. Emang buah apaan? Kok tersinggung mana buahnya coba? Marah nggak? Enggak, mana buahnya katanya mau nawarin buah. tawarin Iya. aja. Apaan sih Pak? Bapak ngomel mulu. Bukan, lu tawarin aja bini gue. Buahnya manis. Ngapain jadi tawar-tawar? Lah kagak, orang makannya nggak enak lagi. Bukan soal. Lu tawarin aja, bukan buah manis jadi tawar. Ya, tadi Bapak bilang begitu. Ini Bapak keluarganya hancur nih. Oh. Komunikasinya nggak bagus. Loh, komunikasinya nggak bagus. Lah Bapak yang ngomong buah manis-manis Lo. mau dibikin tawar. Lo kagak ngerti nih, Kagak dengerin. ngerti dari mana? Lo dengerin, Saya dengerin. sama apa dagang buah. Lo dengerin gua ngomong nih, dengerin. Nih, dengerin. Lo kan ngomong ke sini. Bukan ke sini, ke istri Bapak. Iya, nih dengerin. Bahwa ini buah manis, kate lo nih. Gua kan Iya. dari sini nih. Iya. Gua bilang mau tawarin aja. Lah kagak enak kalau ditawarin. Nanti akhirnya jadi hambar itu buah. Bukan tawar rasa, bukan tawar rasanya. Maksudnya, iya tawarin aja, coba tanyain mau apa enggak begitu. Gua bukan bingung. tawar rasa. Ibu kan mau tadi suruh bawa aja. Iya mau saya mah. Iya. Pak, jangan disenderin. Nih Bu, laki ibu main enak aja senderin gerobak. Emang gerobak saya sahabat situ? Nih Pak, sayur apa ini? Kangkung. Oh salah, Salah bagaimana? Kangkung. salah. Saya pinter masak, kangkung saya tahu. Kalau ibu pinter, saya kasih TTS, isi nggak? Iya ntar diisi lah. Ini kangkung saya tahu. Bukan sayur kangkung ini. Apaan? Sayur mentah. Kalau udah dimasak, kalau diajak, Bapak kalau diajak ngobrol begitu, ntar salah dengar, ini masalah lagi. Nih atu-atu kalau ngomong, ini darah gue udah naik. Nih, nih. Lu kan nanya, lu kan orang lagi ngomong lu jalan. Nih nggak jalan, saya masih di sini. Lu nanya, nih apaan? Apaan? Gue ini tahu aja. Ih, Mami. Mami. Iya, Ci. Papi. ya, nih. Pak ini jadi beli nggak? Papi. Ini kan bakul ini kan dari bambu. Jadi nggak? Bakul dari bambu. Buat naruh nasi. Iya, tadi ngapa jadi kayak besi berani? Nyamperin. Mami, dia siapa sih? Ini tukang Saya sayur. mau lewat, Tawarin sono. saya mau lewat. Ya, lewat Bu, aja. jadi. Tukang sayur. Nggak, Pak, anaknya. Anak saya. Nggak rugi jualan kue gede-gede begitu. Gede-gede gimana? Maksudnya apa kue gede-gede begitu? Segini Jangan sedap. salah lihat. Ini kan emang dari pabriknya segini. Gak tahu, suka aneh deh. Tadi lu bilang anak gua nggak rugi jual kue gede-gede, kue yang mana yang lu lihat? Yang mana yang lu lihat? Yang mana? Yang ini, Pak. Lah iya. Ini sedang segini. Ini kayak ijazah di laminating, Pak ya. Bukan, maksudnya kan Plastik, supaya nggak- plastiknya. Iya, laminating kan plastik. kotor, Ya kena bukan beda abu. laminating buat kertas. Iya. Ini kan kue, biar nggak kotor ditutupin. Lah, kalau Saya emaknya nih saya marah karena saya nggak dilihat. Wih, Mak. Bu, kalau ibu jangan dilihat. Tapi Dibanting. Nyari apa? Dari kue. Apain? Ini kue. Iya. Nyari kue, gue yang lu kelilingin. Tinggal nengok sono kue. Nah bapak juga kayak roti abon begitu. Saya di sini. Pak, coba cobain dulu Pak. Kue anak saya beli dong. Boleh. Boleh. Ah yang bener. Bukan ini kuenya. Hei. Kan lu nanya anak gue. Kue. Boleh dicobain. Iya. Kata anak gue boleh. Iya. Kata lu, ah yang bener tangan lu mau motek apa? Ya kue. Ah enggak sini. Kue. Kue. Ya kalau kue kan di sini. Ah yang bener kan gitu. Iya. Lu, ah yang lu mau potek. Tapi mau jualan di mana sih emang? Mau jualan di terminal. Oh, Mami, papi, kenapa? Nah, banyak bis. Ya kapanan ke Wah, sini juga. terminal banyak, bis masa terminal banyak kebo. Ah, Enggak maksudnya, kan bis tinggi-tinggi. Iya, emang Wah. namanya terminal. Ntar nggak ngeliat supirnya, men. Kenapa? Udah ah, Cupi mau pamit nih. Kan kelihatan dari atas kalau bisa tinggi. Kalau jualan, mau jualan di lampu merah. Temen saya jualan di lampu hijau. Nawarin tabrak. Coba ya. Ya, tapi kan lu gak punya pikiran. Jangan lu ajarin. Cobain ya. Ya bayar dong. Hah? Bayar. Bayar. Iyalah. Masa kue begini 80 juta, Pak? Gue minta tolong nih. Mau ke duit recehan buat nelpon. Gua minta tolong. Lu kenapa sih? Emosian mulu hidup lu. Bukan emosian, gue berkali-kali ngomong sama lu gak pernah diladenin. Bilang dong kalau ngomong sama gue. Lah tadi gue nanya sama lu, gue mau ladenin mau ngomong gimana? Bagaimana? Bagaimana? Gue mau telepon om gua nggak ada recehan, mau telepon umum di situ, mau telepon. Gue mau telepon umum. Pon. Itu kan sikat WC. Kok lu ngaca? Spion. Spion dari yang mana? Kacanya mana? Hah? Kacanya mana? Itu tukerin yang itu palsu. Bukan. Lah kenapa kalau bukan kenapa nggak dipegang aja? Bukan masalah dipegang apanya. Ya udah gue beli deh. Belanjaan lu. Nah kalau beli ada. Tomat. Hmm? Tomat. Semua? Ya. Udah. Nggak. Itu kenapa nggak plastiknya aja turunin? Buat besok lagi gue jualan plastiknya taruh mana? Astagfirullahaladzim. Lu kan banyak bungkusan di sono.